كيف خبطت اللي يبغوا Ораш, стаджи год хоч. Амо тамо мало, ајмо мало тамо. Тамо још пусти мало, пусти. Пусти, добар. Добар. Врати мало, врати. Стани. 3, 4. Хало! Гледај то вуци. Вуци потегни. Вуци. А, одаш је. Jovo, te parti! Aj, ajmo rođeni, ajmo! Vuci! Nema toga, nema toga, bješ! Uzi! Ajmo, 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 ajmo! Vuci! Tu je linija, aha! Još pol metra! Još pol metra! Evo, nagazio, gotovo, gotovo. Nije, nije, do ovde moraš dovući kanap. Ovo. Ajmo. Vuci. Kaj? Kipa Čelavi. Pobjedila. Evo. Čestitajte ljudima. Nema govora. Majko moja! Još imali šestoga! Ej, dobro je prsakat jebe! Još i šestoga! Ej, dugo što? Dugo, dugo, Boga! Najbolje dosta što sam gledao. Ves mati. No, sređe, pa je ovogar konopac mi. Da je bio suho, oni bi ošli davno. Moguće. Dobro, Faru, popusti na nas! Ovaj konopac puca! Može! Može!